Hello, ripengrang, changsatai rimchaksotaia ia channel-ona mo. Duna da·alde ian class 11-ni baita part gipa ong·achim. Ian part 21 gipa ong·a ne. Na part 21. Gimin na·a da·osa skanggipa changna ia video-ko nikchenga ong·ode, part 1-oni part 20-ona nichengbo. Uni ja·manosa ia part 21-ko nibo. Ong·jaode na·a name ma·sijawa. Part 1-oni part 20-ona bano nigen ine chanchina donga. Description-niko check ka·bo. Uno description-o link on·aha. Ua link-ko na·a click ka·emine sulsul nibana man·gen. Aro description-o ge·sa link on·aha. Uano Android apps donga. Android apps anga ia set chapter-ni solution-ko tariaha mo. Exercise gimikni, ia set chapter-ni exercise gimikkon anga jakchi see nina ge·sa apps tariaha. Ukon na·a jakkalna gita man·gen. Ia video-ko niroroemina na·a kitaprango see rakkina nangjawa aro note ka·na nangjawa. Indiba ua application-ko download ka·e Android mobile-o jakkalenga ong·ode mo, Android mobile-o download ka·eming uko notes dakemina jakkalna man·gen mo. Link-ko anga on·aha description-o. Uko download ka·bo aro note dake jakkalbo mo. Ia video-ko niroroeming. Ja·manode na·a lekkarango sena nangjawa mo jedakode. Question number 9. Ian exercise 1.4-ni number 9. Number 8-kode re·anggipa video-o ka·aha. Tade question-ko kne, if A equals to ia, B equals to ia, C equals to ia, D equals to ia, then find A minus B. Tade A minus B-kode maiko poraichim, difference of set ine aganaba mo. Tade maiko difference of set minga, uko ma·sijawa ong·ode skanggipa video-rangko sulsul nibo, unon ma·sigen, anga explain ka·aha, maiko difference of set mingachim mo. Tade number 1-ko ka·angskana. Gimikkode ka·jaone ino, badiaba badiakoba anga choose ka·e ka·aigen. Mingsa jekoba ka·e mesokahade na·song ia gimikkon an·tangtang ka·na man·aigen. Tade number 1-ko ka·skana, number 1-de A minus B mo equals to. Tade A set-de maichim no 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Ino 3 donga, 6 donga, ino 9 donga, 12 donga, ino 15 donga, 18 donga, aro 21 dongaba mo. Gimikan multiples of 6. Means that 3-chi multiply ka·o man·gipa number-ara minus, ia minus mo. Tade B, B equals to de 4, 8, 12 donga, 4 donga, 8 donga, 12 donga, ino 16 donga, aro 20 donga. Gimikan multiples of 4-ara. 4-chi ka·o, multiply ka·o man·gipa number-ara gnang. Tade A minus B ine agana ong·ode, tade A-o donggipa number, A-o donggipa elements-rang, jerangan B-oba dongachim, ia gimikko minus ka·e galatokgen. Mo, tade 3 donga, ino B-o 3 dongja, ino 3-de dongrikgen. 6, ino 6 dongja, 6-de dongrikkugen A-o, ine ja·manode. 9, 9-ba dongja, 9 dongrikkugen. 12, tade ia 12, inoba 12 donga, B-oba 12, 12, iade minus ong·aha, dongja, 12-ko ra·na man·jawa. 15, ino 15 dongja, ino 15-de dongrikgen. Ja·mano 18, 18-ba dongja, ino dongrikgen. Aro 21, 21-ba ino dongja, ia dongrikgen. Ma·sirikengama, tade ma·sirikenok chanchia. Tade maidake ong·enga iara name nibo. Tade set A-o ia elements dongaba mo. Tade set B-oba ia apsan elements-rang donggipako inoniko minus ka·tokenga. Aro je elements-rangan ia set B-o gitchachim iko ino sena man·jawa. Maina A-oniko B-ko minus ka·tokenga gimin B set-ni elements-de ino dongna gita man·jawa, A minus B. B-ni set-rangde ge·saba ja·napna man·jawa. Ma·siama? Aro je elements-rangan A-o donggipa ia B-oba dongachim ia gimikko minus ka·tokgen. Nibo ino mai mai common elements dongachim, ino 12 donga mo, ianoba 12 donga, ia 12-de ino dongjaha. Ino mai aro common elements ge·sa donga, mamungba dongjahaba mo, 12-san common elements. Mo, unigimin A minus B equals to ia, ian answer ong·aha. Da·o aro ge·sa number ka·e mesokna. Number, badia number-ko ka·gen? Number 9-ko ka·na ne? Number 9. Gimikkon changaigen. Tade number 9-de maichim C minus D. C minus D equals to de mai ong·gen? C set-de ino 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Gimikan odd number. 2-oni, 4-oni, 6-oni, 8-oni, nikode 10-nikode 12-nikode 14-nikode 16 ba mo. Minus D. D de mai donga, name nibo. 5, 10, 15, 20. De 5, 10, 15, 20 ba mo. Da·ode iano apsan donggipa elements ino, ini elements ino apsan donggipa gimikko minus ka·atgen. Da·ode apsan elements-an dongja ino. Oh, donga ia, 10 donga mo, ia 10 donga. Aro mai dongpeng dongjaha ba mo, 20 ba dongjaha, 15 ba dongjaha mo ino. Kali common elements de ino 10 sa. Unigimin ianiko 10-ko galgnok, ia 10-ko sina man·jawaha ino. 2 de dongrikaigen, 4 de dongrikaigen, 6 de dongrikaigen, 8 de dongrikaigen, 10 minus 10 dongjaha ia 10, 10, da·ode ino 12 dongriken, ia 14 aro 16 ba mo. Ian answer ong·a ino. Easy ba mo, class 3, 4-rangni mathematics daka ia. Kali common elements-rangko galatnasa nang·aia mo C-oniko. Rongen altua. Iarangkode ka·eboha na·song, rongen altua mo. Number 1-ko ka·e mesokbaha, aro ia number 9-ko ka·e mesokbaha. Sorry, iade number 11 sa mo, number 9 ong·ja. Iarangba gimikan apsan ia. Ma·sija ong·ode comment ka·bo, maiwataigen. Mingsa ka·e mesokchim ong·ode mo. Iako sena nangjawa ne, Android apps-ko download ka·emung uko notes gita jakkalaibo. Da·si angni agangimin gita. Link-ko on·aha anga ka·mao. Description-o anga link-ko on·aha Android apps-ko. Uko download ka·ebo Play Store-niko aro jakkalaibo notes dake. Da number ge·sa ka·atna. Da bako ka·gen ia, iako ka·na ne, number 9-ko. Number 9 ara maichim C minus D ba mo equals to, da·ode C ara mai ino, C de 2-oni 16-ona gimikan even number. 2 donga, 4 donga, 6 donga, 8 donga, 10 donga, 12 donga, ini ja·manode 14 donga, 16-oni donga ba mo. Minus, da·ode B, B equals to mai donga. 4, 8, 12, 16, 20. Multiples of 4 ba mo gimikan. Da·ode 4 donggen, 8 donggen, ja·mano 12 donggen, ja·mano 16 donggen, ja·mano 20 donggen ba mo. Da·ode ini common elements-rangko sandibo. 2. Ino 2 dongja, unigimin 2 de dongriken. 2-kode minus ka·ateng. 4. 4-noni 4. Iade gima, dongja, minus ka·atenga. Da·ode 6. Ino 6 dongja, unigimin 6 dongriken. Da·ode 8. 8, inoba 8 donga. Iade minus ong·a, dongja. Ino 10 donga, ino 10 dongja, unigimin 10 dongrikenga. Da·ode 12 donga, iaba 12 donga, 12 minus 12 re·anga. Da·ode 14 donga, ino dongja, unigimin 14 dongrikenga. Da·ode 16, inoba 16 donga, dongjaha. 16 minus 16 re·angjok. Unigimin C minus B equals to de ian ong·aiaha answer. Therefore, C minus B equals to, ia, 2, 6, 10, 14. Rongen altua ba mo. An·ching ma·sirikaha ne. Ia gipin number-rangkode na·song ka·eboha ne. Maina apsana ia, gimikan apsana ia. Kali ia maidake subtract ka·a. Ukosa ma·sina nanga. Ikon difference of set ine agana. Difference of sets ine agana. Ma·sia? Iko difference of C and B ine agana. Difference of sets-ko ma·sija ong·ode ini skanggipa video-rangko sulsul nibabo. Uno explain ka·aha. Maiko difference of set ina. Aro union, intersection, aro Venn diagram-koba explain ka·aha. Uko nibabo na. Da·ode number 10-oni ba·skana. Number 10 ba apsana ia ian. Ia number 9-ko changchakode ukoba chaenga. Da·ode X equals to ia inenga, Y equals to ia inenga. Da·ode X minus Y equals to mai ong·gen? Da·ode direct ka·atna number 1. X, ia number 1 ne, X minus Y equals to X ara maichim ino, A, B, C, D ba mo. A, B, C and D. Iade X-ni elements-rang. Minus, da·ode Y. Y-ni elements-ni F, B, D, G. Mai donga ino F, B, D and G ba mo. Iara Y-ni elements-rang. Da·ode ino donggipa elements aro ino donggipa elements-rangko subtract ka·atpabo gimikan. Ino common elements mane A, ino A dongja, unigimin A de dongriken, B ba dongrikaigen, C ba dongrikaigen, maina ino dongja, D, indiba D de, sorry, sorry, mistake ka·enga ino. Ino B donga aro inoba B donga, B de dongjaha. Ino C donga, ino dongja, ino C de dongriken, A, C, D donga aro inoba D donga, D, D, ia, unigimin A aro C. Ma·sirikama, therefore, X minus Y equals to A minus AC. A ara X-ni elements, indiba ino dongja, unigimin de dongrikenga. B, B minus B, ia B donga, iangaha dongjaha. C, C ino dongja, ia dongrikna. D minus D dongjaha, re·angtokaha, ian answer. Ma·siama? Chanchia ma·siaha. Da·ode number 2 de ulta on·skamo, number 2 de Y minus X. Iaba apsan ia, iako changjokode change. Da·ode Y de maichim gnang? F B D G ba mo, F B D G minus X equals to A B C D. Da·ode iniko nibo F. F, ini F dongja, ini gimin F de dongriken B. Ia B donga, B minus B, B de gimagenok D. Ianoba D donga, D minus D gimagenok, ino G donga. G, ino G dongja. Ian answer ong·a. Therefore, Y minus X equals to F G. Ian answer ong·a. Bang·en easy ba mo. Chanchia ma·sirikaha. Da·ode X intersection Y chakjaha. Iko kimatatchina. X intersection Y. Da·ode X intersection Y de mai ong·genok? Number 3 ba mo. X intersection Y. Da·ode X de ino A, B, C, D. A, B, C and D. Intersection, ia intersection Y de F, B, D, G. F, B, D and G. F, B, D, G. Da·ode intersection ia aganode common elements-ko ra·ba mo. Common elements ong·ode ino A de ino dongja, ra·na man·jok. B, iano B donga, B, B common donga, B ge·sa ong·a. C, ino C dongja, D, D aro ino D donga mo, ino F, sorry, iade D sa mo. D, iano ong·a. Therefore, X intersection Y equals to B, D. Mani gimin, inoba B donga, inoba B donga, aro inoba D donga, inoba D donga. Common elements ge·gni B, D, B, D. Answer. Altua, number 11. Number 11. Da·o number 12-ko ka·srana. 11-ko ka·srana mo. Number 12-ko last dona donainaha. Number 11-ko ka·srana. Number 11. If R is the set of real numbers and Q is the set of rational numbers, then what is R minus Q? Ia. Da·ode R ara maina real number-na. Da·ode Q ara maina rational number-na. Rational number. Ia. Da·ode R minus Q equals to mai ong·gen? Na·simang real number-niko rational number-ko minus ka·atra inora mai donggen? Da·ode number line-ko anga skiatsrangna on·titi, mejaba skiaha number line-ko. Da·ode number line de 0, 1, 2, 3. Ichide bon·angjoa, ma bon·chipangjoa. Ichi -1, -2, -3. Ichiba bon·chipangjoa. Diken soknikai. Da·ode ia number line-ode makana real number-ba donga. Real number de 1-oni start ka·e, inoni a·bachenggen 1, 2 dakani. Da·ode whole number-ba donga. Ino whole number de 0, 1, 2, 3, 4 dakani. Da·ode integer number-ba donga. Da·ode integer-na agana ode plus minus number gimikan donga. Da·ode iani jatchio donggipa number bang·pretaia 0 aro -1. Ia integer number ge·prakni jatchio donggipa number-rang chansokpilgija donga ine anga mejao aganahaba mo. Da·ode iano donggipa number-rangara rational ba irrational ong·naba donga mo. Ia number-rangde gimikan rational number. Maiko rational, maiko irrational number minga, iko uijaenga ong·ode angni class 9-na skigipa mathematics-ko ja·man nibo. Ino skina gitade somoi dongjawa mo. Da·ode rational ia gimikko ia number line-o represent ka·na man·gipa, number line-o biap donna man·gipa number gimikkon mai ine agana, real number ine agana, real number ine agana. Da·ode ia real number-ora rational-ba donga, rational number-ba donga, aro irrational-ba donga. Irrational number-ba donga. Da·ode rational plus irrational number man·gipasa real number ong·enga. Ma·sirikama? Real number plus irrational number equals to, sorry, rational number plus irrational number equals to real number. Mo. Da·ode mai ong·gen, real number ine agana. Da·ode we know real number equals to rational number plus irrational number. Iade example sane irrational number ine. Bomo, da·o ia number line-oniko ma·sirikabo mo. Rational number plus irrational number. Gimikko ra·gipesa real number ine. Da·ode real number-ara ino maichim R. R equals to rational number-ara maino Q bomo. Q plus iade irrational number. Irrational number. Da·ode iako simplify ka·a ong·ode mai ong·gen. Ia R de R dongriknok minus, ia Q de left hand side-chi gode plus de minus ong·a. R minus Q equals to, iade jakrachin donga, de irrational number. Spelling-rang mistake ong·ane, ino double R dongachim, single R set man·aia, na·song name note ka·aibo. Aro apps-on name sul detail maiba mo sea, ua apps-ko download ka·ode, jajrengna nangjawa. Implies, therefore, R minus Q, iko sing·eba mo, R minus Q-ra mai ong·gen. Then what is R minus Q? Ino man·aha R minus Q equals to irrational number. Ma·sirikaha mo? Ian answer ong·a. Therefore, R minus Q equals to irrational number. Ma·sirikaha mo? Ian answer ong·aha. Means de real number-oniko rational number-ko minus ka·ata ong·ode mai dongrikgen, irrational number-rang dongrikgenna. Ian answer ong·aha. Da·ode number 12 sanaha ia exercise-ni de. Agre ro·angaha number 12-kode next video ka·skaina mo. Number 12 ia last number ong·aignok ia exercise-ni de. Chanchia na·song ma·sirikenggnok da·alni video-ko. Dakemina video-ko namnika ong·ode like ka·bo aro poraienggipa ripengskarangna aro chadambe sakantinan share ka·bo. Aro comment ka·bo, namnika ong·ode, aro ma·sigijako comment ka·bo, aro badiaba number-rangko changjaenga ong·ode comment ka·atbo. Aro email-ba ka·na man·gen, email-koba on·a description-o mo. Question maikoba ma·sijaenga ong·ode sing·ode, video tariatna gita nikjoa. Da·alde inon donainaha, re·baenggipa video number 12-ko ka·miskana. Bye bye.